Bueno, aquí chavales, estamos en un nuevo vídeo para este chaval. Aquí con la hoguera 2, de Don Juan. Ella siempre tiene la razón. Antes de aquí he echado una manzana. Buah, la música, tío, el copyright me va a matar. Antes he hecho una manzana y bueno, estará quemando ahí. Pobre manzana. Un día al HD. Perdón si no me oís bien, Si no me oís bien, pues tenéis que poner el volumen de los cascos a tope, chaval. ¡Mira! Para. Madre mía, la nueva moda de internet. Un vídeo dentro de un vídeo. Muy bien, chaval. Aquí hay gente que está loca. No, abuela. ¡Papá! ¡No hables! Aquí ya se está empezando a tirar el humo, tío. Todo el negrillo que veis por ahí, mira. Todo el negrillo que veis por ahí. Todo eso que sube es el humillo. Este vídeo igual no sé si voy a hacer parte 1 y parte 2. Mira ahí. Dos likes y parte 2. 5 likes. Y mañana subo un vídeo con este. Madre mía, Willy. Madre mía, Willy. Madre mía, Willy. Imaginas que hay un coche, el motor de un coche. ¿Qué? ¡Me firma! ¿Qué? ¡Mira, Pablito! ¿Qué? Aquí empieza. ¡Bye! Se empieza. ¡Oh! ¡Diego, nuestra manzana! Pobre manzana, se vea. Ven conmigo, ven conmigo. Ven. Ahí hay nuestra manzana. No se ve mucho porque está ya chamuscada, pero bueno. Mañana 2 likes, bueno 5 likes y vídeo con este, con el borrachino. Aquí echando más gasolina, tío. Buah, esto va a quemar. Buah. Aquí estamos en el frontón municipal de Tirgo. Espero que no estés Papá, luego voy a escribir un resumen de lo que he hecho. Ojalá, por ejemplo, que primero hay que Don Miguel de Cervantes. Aquí no puedes decir que está metiendo la mano, Luego, Está metiendo madera. ese sábado, Perdón por el audio, pero lo importante os lo dejaré en la descripción, Perdón. Y también el copyright, no sé si me cancelará este vídeo, Yo, no sé. el lunes, capítulo número 4.
Aquí está mi madre con el burro chino. No voy a decir nada porque todavía no sabe lo de mi canal. Que igualmente la bronco. ¿Así o así? Así mejor. Mira, vamos a filmar mi masaje. Buah, tío, nuestra manzana es esa musa, tío. Ahí veis como una cosita ahí, justo. Tío, ahí, como un levantamiento es eso, tío. Se está empezando a chamuscar. Aquí parece un rabo, así de claro lo digo. Aquí es que cuando termine, cuando empiece a arder toda, haré un poco más y nada, lo dejaré. Yo os aconsejaría ver todo el vídeo, pero bueno, vosotros hacéis lo que queráis. ¿Qué? ¿Eh? ¿De qué te metes ahí dentro? Si te metes tú primero, yo me meto después. ¡Ay, me doy la columna! Buah, cuánta ambiente hay en tierra, madre mía, güey, madre mía. Madre mía, güey, madre mía. ¡Mira, Iker! Esto se va a descontrolar. ¡Ay, mi pie! ¡Este chaval! ¿Te apañan los ojos? Párate, que te pares. ¡Y tu cega! Ahí, ven para acá. Dito, esto te lo dedico, Esto te lo dedico, Dito. Que es un Dito, el mejor Dito del mundo. Si no sabéis, Dito de Fernandito, Bueno, cosas nuestras. A ver, no creéis que esté bien, mano, porque este está loco. Era mi vecino, pero ahora se ha vuelto a mudar a otra casa. ¡Madre mía! ¡Agia, agia, agia! Dito Fer, Dito Fer. Dito, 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 Dito. ¡Buc! ¡Dito Fer! Bailando hasta las 10, hasta que duelan los pies y te da. Como veis, yo la voy 2017. Chavales. ¡Madre mía, que derrape, madre mía! ¡Tú, estoy grabando un vídeo. Aquí está Pablo Craft. Me ha cerrado su canal. Bueno, yo sigo con la abuela. ¿Qué? Ahora venimos. Como veis, tengo súper bonito, tío. Ahí. Una puerta gigantesca. ¡Ralph! ¡Ralph! Ralph, ¿dónde estás? Ralph, Ralph, Ralph. Quita, quita. Quita. Aquí están los tres perritos. El Ralph es el que se va, marroncito. Aquí se van estos locos. Y me voy. Bueno, chavales, ahora voy a ir otra vez a la cadera.
No sé qué está haciendo esa, pero bueno. Chicos, venimos cuando la hoguera ya esté encendida.